tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu tsun ai gaw, kanu kawa, sara ni a ga made, hkam sa ai kashu kasha ni gaw, myit su ai, nga pyaw ai, hpaji chye wa ai, dai majaw, ndai tsawra ai, mai kaja ai, magam bungli ni hpe yawng nga matu akyu raw ai, magam bungli ni hpe lu galaw lu na, ahkya la nga ai. Ndai zawn, yawng nga matu kaja ai amu galaw lu na matu gaw, Karai Kasang a ga mada nna galaw sa jen na ahkya nga ai re. Shing rai, Karai Kasang a ga mada nna hkam sa galaw lu na matu gaw, Karai Kasang hpe dan sha tsawra ra ai, kamsham kamhpa ra ai, ndai lam ni nga ai rai yang, Karai a tara lam ni hpe madat mara ai hte, tatu hta dan sha hkam sa ai galaw shagu ai rai yang, lani mi hta sumsing mungdan de shang lu na gaw, dan sha re nga nna, dan sha re nga nna, Yesu ga masum da sai rai nga ai. Yesu ga masum da sai rai nga ai. Dai majaw, ya kaw nna, Madu Yesu a ga hpe myit masin hta ban da let, shani shagu hkyen sa sagup na ga law. Yawng hpe Karai Kasang shamai ya u ga.